Kardom, neli men Longsong Ingdai. Pini talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, Part 456, mate 456. Laso talk show along pini ilitum kachophapon, itum aman kethe, itum party president mate itum sir J I Kathar sir, IAS retired. Lapen adunthu, kardom. Kardom. Lapen adunthu, ai tong sutla, Langpher constituency along CC president, alangli men Kong Rongpi. Kardom. Itum pini laso talk show along kachethanpon nangji, kachethanpon nangji alam aphuthak isi ni thik do, thiktang dolo. Amat chengpon thilo nang, kechengsi nangtum aphan karjuponji pusa, first neli ahin pen karjuponji abang ke lapulo. Assam angbong tribal pu atum kopi amonit akhei lo sir? Nangli pen amatsi, nangliphan si apulo. Oh. Assam kedo mate North East kedo tribal pu atum an ke Mongolian akhei amonit. Naga, Garo, Boro, Dimasa, Karbi, latum an ke Tibeto-Mongolian pulo. Lapen Khasi atum abang ke lake Austric Mongolian pulo. Khasi Jaintia dengan Austric Mongolian, Austric, Austro-Mongoloid pu latum aphan pu. Abinong ke Austro-Mongoloid pu pidang iya thik ke halatum kedo, halapu Malaysia anatthu, hadak Australia, Malaysia, hapu angbong anatthu kedo atum aphan. Halatum arje jerso prekchok seta halatum ta Mongolian lo. Austro-Mongolian halatum ai pu. Ilitum abang Naga ta melo, Karbi ta melo, Boro, lapen Dimasa, latum an, Rengma Naga, Kuki atum an ta lake Tibet anatthu pen kevang a-Mongolian. Lasi Tibeto-Burman pusi Karbi atum aphan ta kipu. Tibet pen Burma laso angbong kedo atum aphrang ke lapu ta chephodun hoi, pu ta chephodun hoi. Tibet binong cheplangdun lote non abang ke arje ta methu o-edet. Dei itum abang ke pu Burma asor pensi ako chephothu hoi, amatsi itum abang ke arje theplak luk lapuson mai kali thudetlo itum abang ke. Methusen lo. Arnam ta dan nangpilo labang choro nai. Lasi Assam chot kalilo, North East kedo atum an ke, tribe atum an ke Mongolian akhei lake. Pirthe ke on anthropology along ketok, pirthe monit akhei angbong khei phli do. Isi akhei abang ke Mongolian akhei lo. Isi akhei abang ke Aryan akhei lo. Isi akhei abang ke Caucasian akhei lo. Lapen isi akhei abang ke Negro akhei lo. Non India angbong kedo ke Aryan, Mongolian akhei lo jasemet ke origin pen ke, lapen ke aphi nangledunthu la Aryan atum Arjo pu atum la, non kachepubom Bamun Khotriyo pu atum haihui. Lahaihui ke lake non aphi si nangledunthulo. Ilitum Mongolian akhei lapen Negro akhei ke lake aphrang pensi kedolo. La non Bamun Khotriyo atum nanglele ako si ilitum abang kedolo. Lasi ilitum indigenous lo, itum Indian amonit lo, seta akhei ke Mongolian akhei lo. Ajahak atum pu Mongolian pu chipudet te Indian kalidetpo bo. Pu kachephere atum do, chekrong haihe Mongolian pu. Kachekrong kachinine apotlo lake. Lasi chinidetlo ajakong dopo, kachepu hai ajakong dopo. Lasi kachini ke ajakong pu-ilo. Lasi ilitum aphan tribal pusi nangpulo. Tribal pu ke lake monit akhei amen kali lake. Tribal pu ke lake kadokave akhei pirthe athak kedo anta ahut isi ke tribe saiselo, tribal saiselo. Bamun atum ta tribe lo, halatum ta tribal lo ahut isi ke. Lapen non anta Brahmin tribe pusi non anta pubom la, la Bamun atum ke. Amat itum kachinine pen ajok, Karbi atum abang ke la se arkli lote Bamun lo pusi tin ko. Dala se karkli atum abang le Bamun pu pu kali. Lake la thetan alam lo. Se karkli thek lote Bamun pu kali lo lake. Lasi itum Karbi atum angbong ta se karkli atum Bamun pu chitin amat choi ake angpe ake angching choidun lason ta do le. Do. Seta lake kali lake. Bamun pu ke monit a tribe lake, akhei lake, Bamun pu ke. Lake Iran pen kevang a Aryan atum, Iran pu, pusi Aryan pulo. Iran pen kevang a Aryan atum angbong khei kep bak do latum. Khei kep bak do latum, khei kep angbong la Brahmin a tribe atum khei, a tribe kep do, a sub tribe mane, tribe kangthim kalilo halatum abang ke tribe ta jerso bimuchot la pangvoi-et si pangrum-et si Bamun tribe pu ke cheplang-il. Non itum, ini mek theklor lo. Ini guard pu, guard pu non Assamese atum ke guard pu akur ke avedet ke di aphrang ke. Ave lake. Athema guard pu ke lake Bamun atum isi a tribe lo, sub tribe lo lake. Lapu ya. Lasi ako Sunak pu hala England a Prime Minister Rishi Sunak. Hala Sunak pu ta lata isi Bamun atum a tribe lo, a sub tribe lo hala ta. Ya. Lason do-olang pu non pu-et lote do-opo. Ta non kapedingde aphan ke lalo. Je ipun, ipun nangji abang ke Assam angbong kedo a tribe atum ke lahelo, Karbi lo, Khasi lo, Garo lo, Boro lo, Rengma Naga lo, Naga lo, Kuki lo, Dimasa lo, la kadokave atum anta Shyam lo, latum anta Mongolian lo. Mongolian a tribe saisel. Lapen itum ke Mongolian akhei pu ta aphrang pensi dak kedo atum. La Mongolian akhei ke thetan hangjang lake. Dak chot kali ha America ta do, hala Red Indian atum lo ke. Hala pen ke la chot kali ha Mexico ta do. Halatum ta dak ke, tribe do ke hadak ta Mongolian a tribe. Lapen ha Canada ta do Mongolian a tribe. Lapen ke ha England abang neli pudam thekthelang, seta England abang ave rakom lo. Ante Russia kedo, Russia angbong ke Mongolian a tribe do. China kedo lo, China, Chinese atum an ke Mongolian saiselo. Lapen ke kikoi, Japan atum ta Mongolian saiselo. Lapen Korea asor ta Mongolian saiselo. Thailand asor ta Mongolian saiselo. Cambodia asor ta Mongolian saiselo. Pen ke Malaysia ta Mongolian saiselo. Indonesia ta Mongolian saiselo. Australia ta Mongolian do-olo non ke. Laheihui lo lapen Nepal angbong ta achitim la Gurkha tangho, Limbu tangho, laheihui an ke Mongolian akhei saisel. Lahelo lasi Assam angbong kedo la tribe pu atum ke Mongolian si ke-ong lo. Lapen la non tea garden kam keklem ahut isi, non la tea garden kam klembom la, latum ke aphrang pen le dak kedo kali, latum ke 936 aningkan pensi, la aphi pensi latum dak kevang. Kevang mane latum aphan, hala British atum, Charles Bruce helo, sa kelongcheng abang lo, sa ka-discover abang lo, sa kelongcheng lo ladak. Lapen alangli sa garden selam lo, abiri selam lo. Laso ahut pensi la Adivasi atum aphan kevang. Latum Adivasi pu ke lata ako alamthe delo le. Laheihui alam chethan lote dingpik seta. Seta Adivasi pu ta ako than nangkokpo. Adivasi pu ke aphrang pen kedo atum. Aphrang pen kedo atum pulote itum Karbi atum helo Adivasi lo. Dak Assam ke. Karbi Anglong. Karbi asor. Karbi kalilo, Karbi Anglong chot kalilo. Assam angbong kedo ke, Karbi atum helo Adivasi lo. Kedocheng atum lo itum ke. Laso alam abang ke la Bishnu Rabha ta toklo. Khasi atum ta lo, aphrang pen kedo atum lo, Naga ta aphrang pen kedo atum lo, Kuki atum ta aphrang pen kedo atum lo, lapen ke Garo ta aphrang pen kedo atum lo, ilitum an helo, Adivasi lo. Adivasi. Dak North East anatthu ke. La non Adivasi pu ke pupu, abang ke ikui atum ke, latum ke Adivasi lo, ha Bihar, lapen ke ha Jharkhand, Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Uttar Pradesh, laheihui kedo, Delhi, laheihui si aphrang pen hadak kedo atum lo, latum ke Adivasi lo hadak si. Hadak Adivasi lo. Hadak Adivasi lo. Lapen ke halatum Indus Valley Civilization, Hindu Upotyaka Civilization epi meyong ke ho, civilized pu ke, aphrang ke, kethek atum pu le. Hala Indus Valley Civilization, Hindu Upotyakar, kopilo ho, cheteni thudetlo Assamese pen puji ke. Halatum si haladak ke kapaphrang ne atum lo. La Adivasi atum helo. Negro akhei latum abang ke. Lasi halabangso ho non ke Pakistan ta echet ke dopon koklo Punjab bethi ta. Lasi Punjab ta Gurdaspur pu a district do, neli hadak kam klemdamlo. Gurdaspur a district abang ke Shudra, mane akur kangdei ne atum pusi pulo, hadak ke Adivasi si onglo hadak ke. Lahele, lasi Assam kedo-an a tribe atum abang ke lake Mongolian akhei lake. Lapen tribe pu ke monit akhei alam kali lake. Tribe pu abang ke lake tribe ba tribal pu ke lake, tribal, specially tribal pu ke monit akhei kali. Tribe pu ke lake jok atum ta tribe lo. Ahut isi ke. Lake tribe pu ke isi a group aphan, isi dochong, dovet aphan si tribe pu latum pu da. Isi a ladak tribe pulote pipi lo ma, latum amethang arecho doji, amethang administration aphan a law doji, lapen aron doji latum, lapen amethang aron pensi det chesolaipo, lapen ke latum amethang a language, alam ta doji, lapen amethang a custom jat ta do-etji, amethang arecho doji, adet doji, la important thedung alam lo la. Athema laso alam pen ajoksi Sixth Schedule ta kedo-i le. Lasi tribe pulote lapu helo. Seta la kaheno adim abang ke, tribe atum kaheno adim abang ke, non isi a tribe dak dopo. Adung kedo a tribe atum aphan chelangser piji. Chimili dunde. Chimili du, chingki chingthan ingtungte. Chengbak. Chelangseret rongji. Lapen adung a tribe atum aphan ta chelangseret rongji. Lasi non itum lapen seta hala thekser atum ke chelangseret lelo, tribe atum ta. Bisar alam Brahmin atum. Brahmin atum ta aphrang ke Sunak a tribe lo, Garg a tribe lo, latum chelangseret lo ahut isi. Amatsi aphi ke kalilo pu, latum paphrang bom, paphrang bomlo, chini bom, chini bomlo. Amat latum kali itum dorapet nang itum ke khei isivet lo pu amatsi Bamun a tribe pu non ke latum chekrongdet, latum angbong chesikdet. Lapen latum angbong, latum dorapet non ke. Pachesik ut, pachesik ut detlo, amat latum non ke, tribe. Latum si akaprek atum aphan ke, kedong thip ya kam lok si klem thulo latum abang ke. Hala akaprek a topic damde ako sir, isi lang na chojun dun lang. Amo nangli ko itum Karbi Anglong itum helo Adivasi lo. Alam rat atum pini an arat atum kemanghu dokok kathekji. Amat la Adivasi pu meaning pek pen. Adivasi pule ke di. Hala itum Assamese akitap along na porhe. Adimbahi pu pu he. Adimbahi, adim mane hako pen, ha kecheng pen. Kedo atum pu, bahi pu ke kedo atum pulo. Lasi ha kecheng pen kedo atum pulo. Lasi kecheng pen kedo pulote kitab along ta toklo bo, Karbi atum helo kedocheng pulo bo di Assam ke. Lasi lo itum ke Adivasi lo. Muthe itum Adivasi, Adivasi pu alam ke itum chipu-o-edetlo. Seta ilitum ke actual, itum ahokpet pen, aphrang pen kedo atum lo Assam angbong ke, North East ke. Assam Adivasi lo itum helo. La kalang helo, la helo. Non amat ke Assam Adivasi pukok nangkoklo. Itum methang a state chelongle tik ke Assam Adivasi pusi pu nangkok. Non isi la. Kaprek. Iya, asapso nang ason peja. Non ethe alam, labangso alam dak itum Karbi Anglong arat bisi ke chinine, Karbi chini. Te Adivasi pulo tangte hala Bilaspuri, Munda, Saotal aphansi Adivasi purong. Amatsi lasi ke-ongdung a-Karbi atum aphan neli thanlo. Halatum aphansi Adivasi, Adivasi purong pulo tangte, nangtumsi kevang paphrang, nangtumsi kevang paphrang pusi pulo lagi. Kalanglo. Lasi Karbi Anglong lagi Assam ke Adivasi ke bang aphan kepek henolo. Kalang. Itumsi Adivasi lo. Oh, netumsi Adivasi. Itumsi aphrang lo. Hala Adivasi pu abang itum Karbi atum lagi nama ke, ya, ahobdo kaheno ahobdo tingkok. Kalanglo. La are Adivasi pu ke krong tum tadi. Ya, Adivasi pulo tangte, kopine ke mana apa phihu bakhai, mate la are ke khai aphansi Adivasi pu apot, itum ke krong tum nangli. Halabangso alam ke matha dam rong. Matha dam rong. Ako Adivasi pu monit akhei amen kali le lake. Oh, kedo kecheng. Oh, kedo kecheng. Kevang cheng, abarim. Lake kedo konat adet ma kedo kecheng, latum ke Adivasi lo. For example, America ke Red Indian atum ke Adivasi. Adivasi. Ya, lapu helo. So, amat puthot apor dolo, lasi next step le tang tang. Non next question ma lapulo. La Mongolian atum aphan kopi apotsi keche aso atum kelang dia lo. Next question. Puthot apor nangliphansi nang. La hedi la keche aso mane jasemet la Aryan pu achikrong dum he. Assamese atum Arjo pusi pupu he. Arjo, Aryan. Arjo pu, A bodi da kedo, A pen Jo upor rep dopo, pen pu Jokhola doji, Arjo pu. La Aryan pu apa. Aryan atum, latum kapaphrang pen ajok, kachini kapaphrang pen ajok. Dei. Kachini kapaphrang pen ajok, latum kachini ajakong dokoklo kedi. Kachini ke ajakong pu kedi. Amatsi kachini ajakong dokoklo, amat latum, halabang kachinine atum aphan kedongthipji aphan kaita ning hangve. Aphrang ta Indus Valley Civilization lo, Sindhu Upatyaka, ai laso civilization pu Assamese pen non ta ne long thekthe lang, seti ne thudetlo. Haladak ta bang Negro atumsi dothiplo, amethang arecho do, lapen ke adet ta mepik pulo, tovar ta ajam the-o pulo, swimming pool ta do, jat ta do pu ansi halatum kedo. Seta halatum hedi la Indian Arjo atum vanglo, amat halatum aphan langseletpiklo. Langseletpiklo amat ron kechedan. Athema hala, la Negro atum halaso ahut ron kechedan abang ke chesik sedet halaso ahut, lapu ya. Seta la Arjo atum ke lake ron kechedan atumlo latum ke, lapu ya. Ron kechedan atum hai si. Ron pensi det ta cherai varet titi. Bidi kanglim pen, ron pen. Amatsi halaso ahut la Indus Valley Civilization ta la Negro atum, Negro mane Negrito akhei atum aphan ke peremdetsi ahem arit jat tame thorpilap. Hangholaplo. Lake history along ketok dolo. Thorpilaplo, nangkeja abang pi matlo la. Nangpethorpi ke nangkeja abang ke Indro tamo. Indro pen, Indro helo. Jasemet ke Indro helo, la Agni pu ke lake, la me aphansi pudam lake Agni pu. Mane Indro si me pen kei varet titi pu. Ahem arit anta me keilappo. Arloso atum aphan an ke un an chenekpo, lapu jo, langrempo chenekpo. Pen pinso atum aphan an ke un an sakor ban ason pinchongpo pu. Amatsi latum aphan das pu lapu, pinso atum aphan ke. Arloso atum aphan ke dasi pu lapu. La bamun atum akarbar lo lake. La Indro. Indro ke army general lo, halaso ahut. Non ke Arnam pusi tingkoklo, bang Arnam pusi kardom titi. Seta Indro ke lake army general ajat langnopik lake. Amek ta langnopik lake. Accha, hala yo ke ne piding damdedetpo. Seta non ilitum tribe atum aphan kelangselet varet theke ilitum ke Mongolian akhei saise ke di. Lasi Mongolian atum ke itum akethe kethe adet do. China do, Japan do, ekdom la India so apar sase kangtui, hala China atum abang ke, Japan, China atum abang ke, kethek ta ilitum India so bamun atum ke aphi bikoklo, lapu jo, keklem thu abang ke. Korea asor, Japan asor abang thekpikpak. Lamasi latum itum anang alangselet ke, itum jongsi ining kehang ateng pen jongsi aphrang ateng pen, aphrang ke itum Assam ke Karbi adetlo bodi, la Karbi adet pura itum cheputhudet pulo tangte, netum adet sai se Naga atum kipu ason lake Nagaland pu jongsi itum cheputhudet lote, hala keche atum, Iran pen kevang, Iran. Arjo atum. Arjo atum. Halatum abangke itum pen chehoman nangkokpo. Kalite itum arum si dokok nangkokpo. Lasi halatum la chinidamsi itum aphan akhei amen ke nangkipupedetji aphan, itum akhei amen ta nangkapachetennedetji aphan latum akam klempik. Lasi thoi bethe ke jonojati pusi pu. Tribal atum aphan jonojati pu. Lapen itum abangke tribal pusi nangpu varet. Non nanglitum chini nangji. Itum laso abamun atum, Kshatriya atum, Aryan, Arjo atum ke itum aphan tribal pu nangkipu ke aning dok. Seta Scheduled Tribe pu nangkipu abang aning dokde. Dolang apa? Dolang. Kopi apotlo? Ya. Athema tribal pulote monit akhei, itum jongsi tribal, tribal pu chepubomlote, itum monit akhei, netum Mongolian akhei pu chetenedetpo kedi. Chichininedetpo kedi. Chichininedetpo. Karbi pu anta chichininedetpo kedi. Chichininedetpo. Lasi kapachinineji aphansi itum aphan tribal, kalite jonojati pu nangpu varet titi labai. Kitab along anta, ha, government order along ta jonojati pusi toki, tribal pusi toki. Tribal along ta ako S ta binong thuilang, tribals pu. Abinong ke tribal pu ke adjective. Adjective. Mane agun kethan alam lake. Agun. Kopuson agun lo ma la, tribe atum ke. Agun ante lahelo tribe atum ke, je emethang adet dopo, jat dopo, lapen adung kedo a-tribe atum aphan ke itum chepahelovin si kedo titi. Amat laso ahubidha nang-endun si hedi, laso avarsai nang-endun, itum tribe atum angbong kachi-un-e laso avarsai nang-endun si la Bamun, Kshatriya, Aryan atum ke itum aphan, itum angbong un-an pachebohongpo, un-an pachechokpo, lapu je, un-an pachepithipo. Lasi nanglitum theklonglo, jasemet la hill state longdet aphi. Hill state longle ako ke la inglong amonit atum an ke aning isipet si dolo. Lasi APHLC kaselam ahut ta, hadak Naga ta dolo kechengsi ke, Mizo ta dolo, Garo ta dolo, Khasi ta dolo, Karbi ta dolo, Dimasa ta dolo. La hill tribe atum an do-etlo. Lapu je. An aning isipet pen kedo pen ajok autonomous hill state ta 1969 aningkan longloklo. Aning isipet pen kedo apot. Anke non ta lasi, Dimasa pen itum jongsi lapen Kuki ladak kedo atum an, Rengma, Naga, Kuki, Shyam, Dimasa, Karbi atum an chelangpet pen, dak kedo Khasi lapen Garo atum an chelangpet lote itum autonomous state ako longthulok lapu kedi. Lasi la kapelongledetji aphansi itum angbong pachithu pachethat bom titilo, ahut ahut pen. La kecheng kapachithu pachethat kechengsi ke 1988 aningkan. Lake Kuki pen Thadou angbong un-an pachepithilo. Haladak astambho ta do non anta. Stambho mane isi a-pillar do. Hadak la Kuki kithi abang ko-an lo ma hadak amen ta tokla. Kapithi amat atum lo, Thadou atum, lapen Kuki atum angbong. Komatlo la kapachepithi toi ke, lake Assam government a-intelligence atumsi kapachepithi toi latum aphan. Hili ta la Indian Assam Police lapen Army atumsi kipidunlo. Kapachepithi toi. Lapen ako vangthu nang. Pharo kre-sirkep ra, kalilo. 2002 aningkan. 2002 aningkan Kuki pen bodi. Kuki pen itum Karbi atum aphan pachepithilo. Kachepithi cheng ke neli karjulong non aphi inut a-Karbi amonit army keduntang abang pusi pu. Hala army keduntang abang vangsi Kuki pen kapachepithi akam klemlo pusi arjulong. Amat inut Kuki amonit theng cho-en damlo. Hala aphan hidi, habit ajo amat papithi tekanglo pu bodi. Amat kapithi ke hala India I army, Karbi army ke amonit pusi pu. Army pen nangkache-otang atum. Aphi army atum cheponthudet arokom laphan. Laphan ke dak ke biver avelo. De cheponthudetlo konat ne, chini-un-edet. Lasonsi itum aphan nangpachepethilo. Lake klem ke in Assam government along kedo a-agency atum lake. La intelligence pu kachekrong atum, intelligence group, la Assam Police along intelligence kedo hadi. Lapen halatum aphan NC hadi. Halatum aphan NC achanta tribal alam abangsi non itum pi apotsi kelangselet veretlo pu bodi. Kelangselet ke la athelo. Itum tribal atum ke Mongolian akhei. Thekpikpang. Electronic akam ta thek-o-ang. La computer kaselam, lapen ke mobile phone kaselam, ante lake Japan, China, Korea, Chinese pensi, Japan pensi vangbomlo non anta di. Lahei ke itum thek-o-ang, lasi itum dak kedo atum ta thek varet lote, hala Brahmin, Arjo atum itum aphan nang-control un-edetji. Itum thekdetpo, itumsi latum athak dokokji pu kaphere amatsi itum aphan nangpachepethi varet. Lapu keklem ke lahei la. Pethihek pen la-ansi puchot. Nangtum ningje thu tame la. Ono alangliphan next karju abang pu alangli Longpi sir along si arjuponpo. Alangliphan karju question abang lapulo. La Mongolian atum aphan kaparengverji aphan Indian Aryan atum koson abidi pensi keklemlo alangli? Kaparengverji aphan. Kaparengverji aphan. Lake non hejong ilitum asa ba itum aphan klardak nangthanlo. La ilitum Mongolian aphan keparengverji abang ke lake. Kaparengver, kaparengver. Kaparengverji. Kaparengverji abang. Kaparengverji aphan. Kaparengverji abang atum ke kaita nangkeklem ke la mo be itum asa thanlo di. Lake lahelo, mo be itum asa thanlo ke, laso bigen ke neli ta asa pu than chongpo. Alam ke lahelo, jongsi ilitum aphan iperemverjatlo pulo tangte. Alanglitum itum nang bebohar un-elo ke. Un-elo. Alanglitum akeng arum si itum dom nangji abostu si. Alanglitum aphu thak itum dorong pulote pulo. Lake pulo poithe ta lake itum aphan lake nangpa angsong nangpivelo, lake nangpahai longlelo. Lasi nangperemver nangpo lake lahelo. Alang. Itum asa thandak lo mati. Lahelo. Nangpahai longlelo. Nangpahai longlelo. Athema kopilo nangpe, la kapehai longledetji aphan si hadi. Akitap ta hedi dothu-o ti lahei alam hedi. Akitap ne itum kata peklangbomlo mati la jo. Aryan atum kachomathalo. Hala, mo pen itum pubom hala Indus Valley Civilization atum aphan hedi. Hala Negro akhei atum aphan hedi. Halatum thek-o-alo ta mo. Amethang jat ta che do-etlo. Thai ke apini neli ta charli jat ta ron che nanda halatum hai thor titilo. Amatsi halatum aphan kaperemdetji aphan la Monu, Brahma asopo he. Non ke Brahma aphan ke Arnam si kitin thule he. Seta binong ke Arnam kali he la. Lasi asopo ke do-ikoklo, apiso ke do-ikoklo. Asopo ke do ke baru apiso avepin ta Arnam tu kethekji mene. Seta lake apiso ta dolo. Brahma abang ya kedo chot kali, asopi aphan ta chepangri thudet an thulang. Hala Brahma abang ke. Monit kapechanji aphan ta mo. Amatsi asopi pen ta chelanglo. Na Brahma abang chomatha. Seta Arnam binong kosonte asopi pen chelangle pin ta monit ta thip are ta thekpo gente. Seta thipthedetlo kadi. Asopi aphan che-envek nangji ma. Amonit pechanji pu. Ba akaprek aphan pen chepangrivek nangji ma. Chepangrire pin ta Arnam ke monit thip unlo mati. Langlo. Kali ma. Kalang. Arnam si monit aphan kethip pudangdet le. Lasi la Brahma kethip un-edet thek alangli ke Arnam kalidet ke Brahma ke. Lalo. Alangli ke lake Aryan atum a-chieftain lake, lapu jo. Brahmin atum a-chieftain lo. La Brahma pensi Brahmin pu keman ilo. Lasi hedi. Dak ta pukoklo. Non na ilitum Tisri Azadi a-cinema along langnon. Hadak theklong pemepo. Laso akitap, la Negro atum aphan kaperem lapji aphansi laso akitap ketok. Monu aphansi kepetok toi. Amat halake Arnam si kepulo puthukok lapu jo. Arnam kalidet halake. Chieftain chot anat lang. Amat hala aphan papetoklo, hadak ketok ke Brahmin atum helo, pirthe ke jata angsong angsong lo, lapen la khot Aryan atum henlo jat angsong si dolo, lapen ke itum la Negro tribe atum heihui ke, latum an ke Brahma akengpak arung si do. Oh, akengpak arung. Oh, ya. Akengpak arung pulote lake akeng dongthip po mati. Lasi dongthip per nangji pulote latum ke. Itum aphan. Anke non songsi ilitum chechinidet. Netum ke Brahma ke arnam kali pu itum pudet. Lote itum chechinidet pu mati di. Lasi itum aphan pachinine akam si klem lo. Amatsi itum ke ajahak atum ke chipudunlo, halatum akhei pusi. Batai si neli seminar along, inut a-Karbi amonit pulang, itum ke Aryan akhei pu. Aryan akhei pu pusi, haidi ne ning sodunglo, pu pusi Aryan akhei krai pu ma. Aryan pen chinglit pu. Hala kopine ne kachinglit thap ke do-i mene, lake la non ningkan 500 bak aphrang ansi, itum aphan pachinglit-ilo labang ke. Itum aphan ningkan 500 aphrangsi, Karbi, Naga, Khasi, Garo, Boro atum aphan anta ka-convert ke ante. Ha kitab along do ke lata. La jasemet ke laso conversion keklem ke Songkordev ke. Songkordev, lapen hala Kondoli pu abang. Madhop Kondoli abang ke chetok thu Ramayan ta tokdet amat, Ram Lokhon apot abang ke Karbi atum pu pachekrongdet ke ante. Amat Karbi atum ahut isi ke chitin dunkoklo. Ram Lokhon atomo ke Karbi atum pusi chitin dunkoklo. Kalidet ke lake bang Aryan atum abostu le lake. Lalo sir, choro lo, pachini pon. Ako adunthu isi hini question dolang. So, question abang lalo. ASDC pen CPIML kapachekar ahut, kapachepathi akam keklem ta Indian Aryan atum keklemlo ma, laso abidi mane so than pachini tha nang, nangli. Nangli tha, nangli. Kecheng nangli than. ASDC pen CPIML adin. Nangli kethekdun longvek alam. Halabangso ahut ke itum CPIML lapen ASDC atum aphan isi ingtangkring pen latum jalang pen ke-ongdung akam ke latum penang asai ke pichunlo. Halabangso ahut ingtangkringlo latum pu theklongsi latum aphan mo pen itum kipubomlo mati di. La Aryan pu atum pen abidi langno. Lasi ladak nang-apply lo. Kita itum ke Karbi atum ke inglong aso atum ke luhek hak mati di. La party an chihum lok lo bole yo. Nang ASDC si kechokche, nang CPIML si kechokche, pu ma ilitum angbong heme chekai re, ilitum angbong chipithi re. Seta asol ke abang ke la kali. Bang main a-mastermind abang ke, mo pen itum ethan hedi. Halabangso Aryan atum. Alanglitum abidi si nangpidun choklo, CPIML aphan. CPIML aphan nangpidun choklo. Anthu itum ASDC pu atum abang ke. O latum si keheno, CPIML atum aphan si keheno, Jayanta Rongpi si keheno, Oliram Terang si keheno, pu amen ta ma ilitum abang dak chebhag pun pun lake di. Khei angbong. Khei angbong lo. Halatum chini, lapuson Aryan atum chinilo je. Latum ning isipet pen dolo pulo tangte, kopilo pen dak dolo ke hala. Kalang. Itum ke ek ek room si bang nangpi mati di. Kalang. Jongsi ilitum labangso ining isipet pen itum kam klemlo pulote dak le doi kali lo. Kalang lo. Angsong angsong lo. Kalang lo. La angsong le nangjuilo pulo tangte anke alangtum mission ke fail lo. Kalang lo. Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphan ta kopisi nangklemji aning ha. Oh. Halabangso abang alangtum abang success det. Success det. Lam amatsi CPIML abang humlo. Dak lutchok. Pine pine hi igi luson he. Lutchok lo yo. Pine vote langno luson he lutchok lo. Ta lake lut de mun de abang ke je. Nini lapuson nang lut lo bo si si lo de ma. Hi iya kam ke. Hi iya kam mati di. Amatsi ilitum angbong si ladak chibuji athedetlo, nangli si keheno, neli si keheno, CPIML si keheno, ASDC si keheno pu itum angbong lam isi dodetdetlo, isivet kedo apot atovar aphi ke prek jam prek jamlo, anke kejutsi abang kopilo, jot neki itum kelangpet pen akar-i ahemprek kelong-i dokdok ahut. Bang paphukdun dak lo ke. Komatlo pulo tangte CPM ta kali, ASDC ta kali. Mo bang thanbom Aryan atum lo. Aryan atum. Latum lo. Latum ke henglopik lo latum ke. Lahelo. Brahmin atum. Brahmin atum. Lasi Brahmin Kayastha atum. Kipu to alam kalilo. Lake, kani to alam kalilo. Alam kalilo. Akitap along kedo pok mati. Evidence do. Lasi komane komane ili angbong atum ke buji akhida masi itum chihum problem. Non ta pudamde nang. Lason nangthaksi non itum labangso ASDC lapen CPML kangtang kri kachesong chek kathun pen. Di. Ako puthot itum non APHLC asong pen pangtang kring labangso Hemprek aphan chesong tanglilo. Non ilitum ta, itum akehang, itum akemang, chunji dokdok angring thepik non. Halabangso kai putangte Aryan atum, ilitum along do-et lo non. Nangklem bom lo non. Kopi kosonsi non labangso aparty aphan kepabenji ma puke. Halabangso Aryan. Halatum non nangdun-et lo. Itum puji. Itum angbongsi kachibintor, itum angbongsi kachelang-e puji. Seta asot-et kalilo. Halatum alongsi bang isi bidi kangir mengklem lo. Halatum chini seta lo, kaprek atum bang. Lasi, pini APHLC aphan nangphalang dak aphan ta, latum itum aphan nangklem lo. Ta ilitum bang chini kita. Lasi neli selam pudam erti. Lasi ihotru pu, ihotru ji chinine pulote klem siksakpi. Ihotru ji chinine pulo tangte ron chedan athelo. Isi neli pudampo, isi a-cinema along neli theklonglo. Mo pela sa nangthanson, lahai nangthanson, isi a-cinema theklonglo. Hala nanglitum isi Hindi a-film do, Bahubali pu a-film do. Hala dak nanglitum langnon, dak ta isi nangtum thedung agyan longji. Hala inut arecho aphan, a-Bahubali aphan, kepithiji abang badu ta lo. Amat, kijutsi abang ke, a-ong aphansi recho abang pulo, labangso nokbe aphan kepithiji ke, akaprek aphan kechiki keheno. Nang a-ong apok aphansi hukum pilo, laphan kepathi ke, nangphansi nangpidetlo dei. Pu amatsi, kijutsi abang ke, alang pensi, alang osa aphan apran nangdetlo. A-osa abang ke pilo chipu abang ke, ne ong apot, secrecy an ta la ong aphan thanla. Ta ong abang ke ahubida longle tiksi laphan pathithe chot. Ta la a-osa abang pulo je, ne ong apot thanthe pu. Apor isi ahut, apor keme kelong ahut abang, klemdet, apran nangdet. Apran nangdet pen aphi, aphi pilo, aphi kelanglo, nang ne ongsi nephan nangpithi ma. Pulo kalang. Pi apot nang ne ong nephan nangpathilo to. Ne ke ala ne keding pen ta nangphan nangpathi aphansi avarsai kiri lok ke. Pini ke avarsai longlongle nangpathilo to. Nangphan nangpathi ke nephansi recho pen arpu nangpi ke. Lapuson athaksi, pini ilitum APHLC aphan ta, di, nangpavir te dia aphan ke, itum na Karbi angbong, non ta pudamdet nangkok yo. Itum Karbi hijan angbong alongsi, laso bemar nangpalidun choklo Aryan atum. Non ke akaprek atum nangkesongse, bang achar be remote amar ni to, apho tarlo pati bang nangkam kan dulu. Kalang. Kechiphudunji ke itum lo. Ehem rit meji kai ke itum lo. Non ta langdam non, Karbi angbong, la Aryan atum, dhormo alam nangthak tanglo. Isivet a-Karbi along, bhag hini thakpo. Bhag hini pen bhag kethom thakpo. Anke ilitum ke, kemang akam ke chunchi lo. Lasi pini, ke-ongdung a-Karbi, selang dorat pani lilo. So, talk show pen pachini ke lahelo. Labangso abang misunderstanding itum dodet nangji, itum angbong hilang si dodet nangji, itum eklai vet do nangji, lapu adhormo, lapu adhormo pu bahag det nangji, eklai vet dolo pulo tangte, lasi non itum akemang chunji, det longri cherai kom thekji, itum akemang ta chunji, khei longri jongsi itum dolonglo pulo tangte, lalo, kepajok theklo pulo tangte, ilitum aniyom, aniti, ajutang, ajubat anta. Ilitum labangso akhei kejok alongsi nangrengdun thaipo. Isi alam neli pudam itum. Non malom isi asapso, sapso, itum angbong achar ko pasai ta sui do, monit atum nangputok do, itum APHLC aphan. Lake non neli pudamdet pohoi the ni ho. Tumi dikha ta mobile along nanglo. Ilitum aphansi. Keklem ke bang Aryan atumsi keklem. Seta akoi ke ilitum aphansi nangpulo. Nangtum APHLC atumsi Sixth Schedule ajakong kepaphuklo pusi nangputhu. Di. Ilitum to kepaphuk ma, mate ilitum si pangtang atum ma. La-an ta itum a-Karbi akhei atum chinidetlo. Pini. To non ta langdam nang. Itum asar, aphrang ta thanbomlo. Aphrang ke itum dak Karbi Anglong. Langdamlo pu tangte. Aron atangkan sai ahin tame. District Court dolo bo. Lapen ke customary law dolo bo di. Lahini pensi. Karbi akhei aphan ke itum a-kerai lo mati. Kerai. Hala customary law court abang ke kerai nangji pulo seta dak abang ke. A-Supreme Court lo bo. Pavedet lo anta. A-Supreme Court lo bo itum ke dak. Oi, kalang lo. Itum ke dak si High Court, dak si Supreme Court lo mati. Kalang lo, customary law he. Customary law he lo mati. Ante langdam nang. Area atum ane bidi kopilo. Judicial court latum abidi pensi vandetlo. Kalang lo. Judicial court kevandet ke kopilo. Itum customary law nangphalang nolo. Kalang. Itum bisar kindar ajakong kedo anta, la customary law ke ajakong kedo anta, judicial court pensi itum ajakong nangthakdaklo. Kalang. Laso ajok halabangso ingsamri. Kadokave ta hang unser abang ave. Organization atum ta dopik, party atum ta dopik. Hang unser abang ave. Congress BJP, Congress BJP nangkok. Latum kachelar hoi ajoine, judicial court nangpasuntuk. Judicial court nangpasuntuk pen ke, pini ahem pilo cheplang ke, Sangma arat rapthi. Lapulo bosa. Kalang lo. Sangma arat rapthi lo. Anke pini ke itum ke, customary law ke, ajakong ke, kepave ke, akehai Sar J I Kathar kali. Komatlo pulote area atum, kechok om de ke matlo, ilitum Karbi akhei atum. Dak lake tok dak ta nangli pijut. Lapulo mati di. Pijut tha. Anthun non abang ke, itum customary law jongsi ingtangkring pu asonte. Aron ateng ke, police atum ke, sorkar gaonbura aphan, gaonle gaonbura aphan ke, ke-ot longji aphi alam do, kabisar longji aphi alam do. Tang pati bok longji. Non abang ke pu kali de. Non abang ke sorkar gaonbura aphan jail beng re. Lapen sorkar gaonbura aphan ta raidang asari pen thek lum lum de ti. Ji, recho aphan ta bengthiplo, batai si ke. Recho aphan ta bengthiplo. Police tu. Ante ilitum a-customary law ke kopilo kedolang, ajakong kedolang. Lapen labangso ajakong komatlo pave ke. Lahai itum chinidam nang. Judicial court kevan apotlo. Judicial court kevan apotlo. Judicial ji pathekdetlo non ke. Lapulo yo. Lasi ajahak atum pu le he, itum aphan customary law court itum aphan phangno, Sixth Schedule phangno pu le he di. Lapusi. Anke hala customary law court kedo ke, the Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 pulo mati di. Laso ateng 1954 pensi la customary law court pedo nangji. Kapavedet ma atum lo. Congress atum. Lapen non aphi BJP atum. Finish lo atum. ASDC atum anta lo. Tuare, tuare so atum lo. Halatum, halatum abang ke chinidamdedet, komason mathadamdedet. Amat alanglitum keklem kangtungte pu kali mene. Seta alanglitum klemkledet lo. Anke dei. Non itum aphansi customary law court nangtumpilo nangchekroidundedet pu. Kopusi la law ateng ke chekroidun unpo jo, chekroi ingtung ong seta chekroidun un-e pu abang. Dak section 1 clause 3 along pulo. La customary law court labangso a Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 ke Assam Gazette mate Gazette pusi pu dak Assam pudamde seta la Assam Gazette aphan lo. Assam Gazette along appointed day pu publish nangji. Amat itum Autonomous Council pen Assam Gazette government aphan pupiklo appointed day publish non, amat abang non anta publish bledet. Amat la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 ke aron ke nisi tokdet bikok chonang lo. Dak ajakong avedet lo. Oh, lasi, laso along pen langdamlote, itum Karbi Anglong ke la customary law courts ke non anta pedo un-e lang. Customary law courts pen itum bisar un-e non anta. Sixth Schedule ateng ke. Athema la Sixth Schedule ateng pensi lake dak ta pulo ke, in exercise of the powers conferred under sub-paragraph 4 of paragraph 4 of the Sixth Schedule, pu mati di, to the Constitution of India, the Mikir Hills District Council, with the previous approval of the Governor of Assam, is pleased to make the following rules, namely, pulo mati di, ai appointed day abang non ta publish bledet lo. Neli dak secretariat kedo ta la appointed day selam nangji, gazette along publish nangji pu neli file put up lo lapen ke chithi ta government aphan toklo bang publish, lake 1987 alam lo. Non aphi ta ako tokthu la. Kroikredet bomlo. Non BJP atum abangke tokthu haihedet khangjang. Lasi tokthu haihedetlo anke latum abangke judicial court si vanthudetlo. Ye, lahelo alam abangke. Lasi to dini pa ako asapso di pabjeng chet bom. A judicial court kepavandet ta. APHLC atum pavandet kali kan? Kali lagi. Netum ke khang lo ke. Khang lo ke. Vanri bisi. Akoi ke nangpi nangji. Non along ke akoi nangpi bre. Oh. Acha, thik ase. Lo ta itum memorandum ta toklo le. Toklo le. Pevan longri pu. Acha. Ilitum ke konatsi non ke, isi customary law ateng napsi itum aphan paklem longlang mati sa. Lang no? Itum customary law ateng, Karbi customary law ateng lo pulo tangte non hejong bylaw biba pu pen ta lang no de. Arta kanduk pu pen. Itum Karbi atum aphan ke-ongdung Karbi abiso atum jet yang le. Itum Karbi customary law ateng lo pulo tangte konatsi jail lang beng ko itum aphan le. Ningkan 17, ningkan 18 ke, ilitum e-ong aso do pulo tangte, thichingdon, thichingbar do pulo tangte, ilitum ke mendun kok ta keklem atum. Di. Non abangke kopilo, jongsi ningkan 17, ningkan 18 angbong kachi-en kachido dokoklo pulo tangte, hem kangsam inam nai. Areng kasoji. Tangte ke komat keklem. APHLC si keklem ma. Akoi nangpilang ma. Nangtum si kepaheno pu itum APHLC ma nangpulang ma. Halai atum nang tang chidibet dunnon. Halai atum nang chekhang dunnon. Komat damde na. Itum pilo. Habe Pinpo do, rong asar do, itum Karbi Recho do, lamthe si pipon ye ne derle, kepatheng ber, kepachok ber. Nanghan ta case dolang ye. Itum Karbi Anglong ta pu kali mati. Kali ke. Itum ke, ningkan 10, ningkan 7 nerkar pen tame, e-ong aso do pulo tangte, honjeng ta kokdun kok me. Pamedun kok me. Non ke lake already bang pari itu ke. Hala bang ke jon ta son, arta kave pen ta pachepangri dia tule dopik hang. Gujarat itu lo. Gujarat asor anta lo. Rajasthan asor anta lo. Oh. Bongali atum ta lo. Oh. Apor, apor, lalo beng pension lo. Apor dolo pusi, non kijut si alam, pu alangli sar si arjupo. Question lalo. Non APHLC atum pini kachiri nangji akam thidung do ma non? Laso alam abangke non heta alangli Rongpi asam pulo kali. Itum abangke latum ke kachiri nangji ke dopik hangjang lo. Hala APHLC ahut. Te do, hala ASDC ahut. Komat atum lo la arlo pen kelutdun. Ne kachini ante hadak la Bongo Sena atum si, CPIML achoi chingchoi si hadak kelutdun. Lasi hala Bongo Sena atum akur ta Bhattacharjee, Sharma pu saise kali. Brahmin atum saise ke, Bongo Sena atum lo. Anke halatum si nanglutdun, halatum nanglutdunlo, anke ilitum ASDC a-leader atum aphan ta ajahak atum aphan, kado atum aphan kali. Hala ajahak atum ke chekroidunde pusi pu. Latum order ke nang dah Kolkata si kedamdam ke. Neliphan nangkethan ateng ke Kolkata si damjoi titi pu ke ante, order ke nangdam. Yo. Hala, People's Guard pu ta Kolkata damdet pensi lata nangke-form pu bo. La pechok petheng apa, akarbar keklem hedi. Thoila pen thaplut titi pulo ne pu anta pithi lotpo thoila pen thaplut havar dam phi titi pu an mati. Kapethi ta Karbi atum aphan anta. Yo aphan kali. Kali. Lasi halaso ta lason pinchong si la Bongo Sena atum RSS atum. ASDC along, CPIML achoi chingchoi si lutdunlo, ajahak ke RSS achoi chingchoi si lutdunlo, lapu yo. Lasi halatum aphan pachetheng pachechoklo, nelitum le kephudun atumlo, neli po aphan ta dam ama ari kok dam ling lo pu ta bilo, neli mo aphan ari kok dam ling, neli pe, neli po aphan ke ari kok ling amat, anung anatthu si ari kok ling amat, pistol pen tonker lapu ladak. Rong asor le nanghangdun jojo je, jet et ason de hala asor ni, poisa anta kakuru ponji pu tirkring pusi pu. Amat kelongpon, sika krehini pulo ne pe ne poisa kelongpon. Lason je halaso kevi la, CPIML lo ne ba, ASDC atum abang lo ne chini ne le. anjo alam patema, konat, pen seta kekat ke pu, tai pia tovar nathusi kekat pusi pu latum rong asor nahang nunjo jo ma. Anke lason lo mati di halaso ahut. Lasi non ta ilitum APHLC ta labang chere unai. Non amat ke ilitum APHLC along ke Bongo Sena aphan nangpilutdun longledet lo he. Lapen ke RSS atum aphan nangpilutdun longledet lo. Seta komatne abang ke APHLC pu chekrong binong amat RSS nangkelutdun akam klemji mene. Klemlote RSS atum nanglutdunlote seta chini ke chinidetji, non te ilitum abang ke chini thekdetji, itum ke lahei alam chethan ulo ko chini thekdetji. Lasi laso alam abang ke non ta itum abang kapachimin torthap lapu abang hedi. Non ta dolo mati voti nangpakong longji pu ta dolo mati di. Dolo. Lake kamintor aphan lo lake. Neliphan ta voti nangpakong longji lapen ke hala, ke aphu ami. Aphu ami pachiniji pulote kong longle te aphu ami ke chinidetji ke di. Lasi Karbi atum kethan abang ke la ban kelo pulo badi la, la voti kapakong long. Bahan ani ahem adung pidam chok titi he. Lason klemji pusi lake social media alongsi pi-etlo ke lake. Pi-etlo. Lake itum kapatu akam ta avelo lake. Save tang bola lo. Save tang-etlo lake. Ilitum ulang phrong ta chokine pilone abang chinidetlo tema. Seta labang ke non ta do-etlo lapusi la APHLC angbong ajahak atum aphan lason ta biho de ho. Non Karbi atum aphan kedongthipji akam la Aryan atum kedongthip, Bamun atum itum aphan nangkedongthipji akam keklem abang ke, la kethekthe nei kopine seta, anong charju ingtungpik. Thekthe nei abang angsong si keduk angtung. Pu athom hedi la ajat ta langnopik. Latum ke la ro varet lote choklo pu hedi, rum varet lote aning arongpo lake. Anpar ke la Karbi, hala ahok pen keklem atum aphan ke kapirun ho akam keklemji hedi. Lason abang ke non ta klembom ta thek labang ke cherai matha nangji. Bisar alam non ilitum, ha kecheng pen di. Khorsing Terang di. Khorsing Terang jongsi Semson Sing Ingti aphan pithithe te, Khorsing Terang akethe man un-edetji ke di. Man un-edetji ke. Ta bang British atum kipu ke Khorsing Terang ke, bosta ason meeting along ta lun thup henlo thangta bo chikupik pusi pu mati dia dang. Ante alangliphan si akethe pinchong thurong lo. Anke, Semson Ingti aphan ke lake, Semson Sing Ingti aphan ke komatne atum lo lake, Khorsing Terang si apithi pupu ne, komatne atum lo neli mata la Aryan akhei atum jibon. Aryan akhei. Halaso ta di, Aryan akhei atum jibon, halatum si bang poison pidetlo apithi lo. Anpar ke Khorsing Terang aphan si rum varet lo ke di. Akethekthe nei aphan si theknei pu papicheplang lo ke di. Non ta lasi ilitum aphan akethekthe nei atum aphan si doctorate degree ta piji. Padma Shri ta piji, ason son award ta pipo akethekthe nei atum aphan si. Anke lason si itum aphan nangdongthip bompo. Lasi la non itum APHLC along kacherai, kachere nangji ta pulo. APHLC along ta la, APHLC nangkedun la amethang chepethek-o pu abang, thek-o pu abang nangpipuhur nang, lahelo kangtui nei abang lo APHLC angbong ke pu papipu nang pu aning kehang atum abang aphan ke rum varet ta cheplang theklo. Oh. Bang ka-use, ka-use lo. Ke-use ji aphan, labang hala, Bongo Sena, RSS, Brahmin atum arisim. Arisim. Kache ke-enji aphan he. Arisim pinchongdetji latum aphan. Lapu jo. Lasi la kethekthe nei atum aphan kirum ra. Pachet amen pachet thangpo jatpo lapu abang evi ta thekbom. Non ta APHLC atum lake cherepik nangpo ahok alam lo lake. Anke la APHLC jongsi non itum phukdak virdet pulote lake. Lake anke Karbi ba inglong arat kadokave aphansi ke kaluksan po ke. Kijut te kijut lo. Kijut lo anke. Itum akhei ke la pensi kijut lo. Non itum dei. Karbi atum inglong arat atum ke vote ta APHLC aphansi pilap lo di. Pilap ta thak lo di. Kalang, kalang. Inglong aso atum anke. Anke 90% ke pidetlo. Non kerem jongsi APHLC itum remji pulo tangte, hala keche atum avote ong munak lote itum rempo ke lake. Theklor lo. Anke non ke keche atum avote dopik lo non ke. Dopik lo. Lason selam bom, selam bom non ningkan 70 angbong. Itum lason kethekthe pen ajoksi. Akethekthe atum ansi athak birong titi pen ajoksi. Anke pachethanghur titi. Inut a minister aphan ke la-ante arnam ason pu ke Karbi atum ke tin. Ahut isi. Ahut isi. Inut lake menmen arloso ta cheplangdet thek pu ke. Kethan. Lapen dak dokok abang ta haladak ta menmen dodamkok thek pu ke. Kethan inut a minister abang pa. Lapu yo. Anke hala helo, halaso amonit helo seta la autonomous state kelong ahut varphit abang. Di. Labang, labang, labang. Un-an rung amat, di. Un-an rung amat. Un-an rung amat autonomous state papevarphit. Papevarphit. Ke loss ke itum kadokave lo ke di. Kadokave lo ke. Ya, lason non APHLC atum mana viji bon. Lasi APHLC atum ke kadokave ta bihek nangji pusi chematha nangji. Akebinei. Ya. Bihek pensi hala kitab along ketok ason. Nang jongsi akethenei a-leader cheplangji pulo tangte la monit atum asakor le mano pusi pu bani. Kalang, kalang. Lason nangji. Lasi neli ke ning kehang ke hala meeting along kedodun ta itum ha room si ingni rong nangji. La, ho. Hala dais along angsong platform along kangni kachithi lapu hedi, labang klemkledet nangji pusi ne matha. Kadokave ta a-room do nangji. Amat lam kaningje ahut an angsong ponchot nangji. Hadak kedo ke a-president lapen hala a-secretary lapen ke hala a-program alam kethanji abang hedi, a-program ka-announce ji abang hadak an pangni chot titi tame. President secretary te nangji ta dodedet tame hadak. Hala program kethanji abang an hadak dochot tame. Itum ke APHLC ke lasonsi vinai pulo. Vinai. Ako neli ke ahut isi ke lasi. Bohot an arvak nangne pu pu-ilo. Kalang. Kopilo kacharvak ne akam kedo. Di. Aman dolo te lake emethang klem peme te eman kedo pule lake theklong lo le. Athe lapulo. Anke apoho charvak nangne pu pu-idam ta apoho ta kaselamdun ta Bongali atum Bihari atum si kaselam gen te. Itum apoho namlo te poisa ke halatum alongsi, hala keche atum alongsi damrong titi lo gen te. Kalang. Kalang. Cholo non abang ke apor do. Amatsi pini talk show abang ke lapu-an pele apor pajut ponnang. Cholo lo sir. Alangli ningje lang mene pini. Lalo, chip sa kaningje kangtung bo lalo. Jutji aphrang aphrang. Pathek non, pathek. Ilitum non, APHLC atum, isi ke bang sarpalamthe do, sarpalamthe atengsi, ilitum ke non akam klembom. Ke-ongdung atum pulo nangtum rem dia. Kehai aphan pulote rem nangkok ke mati. La kerem re ke itum akeme lo kedamtang ya ta. Kehai aphan lo. Kethirji aphan lo. Kethirji aphan lo. Lasi aphrang cholong nangji pute aphrang duk long nang lang. Pehai monit aphan chepahai pute aphrang cheparem nang lang. Lapu mati di. Amat pini abang itum ke asong deng si abang aja. Rem jam ta rem elo. Lapen itum duk jam ta duk tanglo. Pini abang isi angdeng itum abang elo. Asong angdeng abang ke langdam lo pulote. Keche aso atum aphan ke kaphere meme angdeng lo. Itum Karbi atum ke angsong vangtanglo, keche atum aphan kaphere meme angdeng lo. Labangso angbong Karbi atum chechini thek ma, chechini thekthe ma non. Ne kopu anasi chiti nangji ma. Kalang. Khei kepavir nangji anat ma, khei kepajokji anat ma. Laso ni bera lang. Neli laso alongsi neli ta ningje ingtung dolo hedi. Arnisi Dorsing Ronghang hala Uttar Borbil along dam amat Bongali atum abang kethan dam pu. Election tangdet lote nangtum ke atu pula chethui ra damrup nangpo, we pudam hedi. Lake matha un-edet alamsi ningje lake. Lang. Mane BJP atum le halatum aphan pulo pudampo. Itum APHLC atumsi pupo, asonte lake chokji lake. Chokji. Alasti hala Bongali atum a-plan lo lata. Bongali atum a-plan. Bongo Sena atum a-plan. Kipu kangtung APHLC aphan. Kalang. Kipudam abang nangtum APHLC aphan pehaidet lote, nangtum itum ke kat nangpo pulo. Halatum amethang mane chepere. Lapu nangtum lapu kalite lapu. BJP aphan pilap non, kalite Congress aphan pilap non. Anke nangtum dothu longbompo pu aphansi halatum keklem ke, ante hala keklem ta arloso atum lok bodi. Kalang. Chalak o Bongo Sena atum ke. Ya. Lasi abinong ke halaso a Dorsing Ronghang kethan dam pu abang ke, alangli than damlo ne, than damdelo ne, ili chinine, amethang ta non ta than ta jipu pelang lo. Netum nesi than dam. Ba chokchedetlo ante jongsi kechokchelo pulo tangte, BJP atum ta alangliphan action enji mati di. Ene. Non enedet ke ante. Lasi ne kamatha ke lake alangli than damde mini. Ba than dam seta, kopilo ne kethan dam. Nangtum APHLC aphan pehaidetlo te son te kecheplangji pusi kethan dam arokong. Kalang. Jo non anta alangli than dam pupedet apot ili ke pudamlo dak le seta ilitum mathadun memelo lason. Kapamanghu. Kapamanghu dam abang ke. Bang methan dam si keklem lo lake. Kalanglo. Itum aphan lake kan kali. Aphan kali lake itum APHLC aphan perem nangpo akam abang le. Hala Bongali atum le itum aphan nangpidundetji mene pu jo. Kaphere dam abang ke. Lasi kethan dam. Amas cholo, cholo sir. Cholo mantong lo, pini laso talk show lo, 456 mate 456 angdeng talk show along. Itum kaprek kaprek asai do open sitame dam nangchetong thek apot, chupha pen nangpali thek apot cholo sir. Amas pini laso talk show abang ke pan masi, pan si ingtong lo. Kardom.